نداء الإسلام. الحمد لله الذي نصر من كل كائن على وحدانية برهانا وتصرف في خليقته كما شاء عزة وسلطانا واختار المتقين فهو لهم أمنا وإيمانا وعم المذنبين بحمله ورحمته عفوا وغفرانا ولم يقطع أرزاق أهل معصية جودا وامتنانا روى أحلى الإخلاص بنسيم قربه وحذر يوم الحساب بجسيم كربه وحفظ الصالك نحو رضاه في سربه وأكرم المؤمن إذا كتب الإيمان في قلبه حكم في بريته فأمر ونهى وقام بمعونته فضعف وهى وأيقظ بموعظته من غفل وسهى ودعا المذنب إلى التوبة لغفران ذنبه رب عظيم لا يماثل الأنام وغني كريم لا يحتاج إلى الشراب والطعام الخلق مفتقرون إليه وعلى الدوام ومضطرون إلى رحمته في الليالي والأمام أحمده حمدا عابدين لربه معتذر إليه من تقصير وذنبه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مخلص من قلبه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى من حزبه صلى الله عليه وعلى أبي بكر خير صحبه وعلى عمر الذي لا يسير الشيطان في سربه وعلى عثمان الشهيد لا في صف حربه وعلى علي معين في حربه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي وسلم تسليما أما بعد. Mga palanggungan na mga Islam, ama hapon ini biidnillahi subhanahu wa ta'ala pagsawsawhan nato imani ti upangadjian ay tukbalsin kami biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Asabab yan mga palanggungan na mga Islam, in mga sila amuin imian wayruun na kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga sila taubar dusa sa bunal turan in silad tunalaong sarta himuting nila ng Allah subhanahu wa ta'ala himuting nila in Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin imian inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Salta mga palangguan na mga Islam, in Allah subhanahu wa ta'ala asal iyan kita biyawaitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin nakaunarikatu mga kasahabatan amuin miyula sin Allah subhanahu wa ta'ala aparman sin Allah ta'ala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Laung sin Allah ta'ala ya kaum beriman ya kaum mga nagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala tubu pagtaubat kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Baita kita pagpataubatun sin Tuhan Rabbul Alamin. La'allakum tuflihun. Jawab sin amu indaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Baita kita pagpataubatun kaniya. Hasawab baita la'allakum tuflihun. Hasupaya in kita magparuntungan. Bima'na mga palanggungan na mga Islam. In magparuntungan da. Adlaw mahuli dahil lamig yan hindi adunya amuin mga sila tao nagtaubat patuhan Rabbul Alamin amuin tao na ngayon kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi ma'na in falah in pagparuntungan in sa initi mataalok siya pagtaubat abang wayroon pagtawad wayroon paruntungan.
Asawab mayta imiya ilallah subhanahu wa ta'ala. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Bima'na mga palanguan na muagam Islam, in mga sila wala nagtawat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sila yan tintaw anyaya. Anyaya patuhan nila Rabbul Alamin. Al-'asi zalimun li nafsih bijahli li rabbih. Itaw magmaksiyat, yan niya ibaran niya sabab mayta, sabab sin wala siya ni mati hatungod sin pagtuhan niya. Wala niya yati pagtuhan niya sabab yan naan niya ibaran niya. Lahinang niya iniharam sin Allah Ta'ala. Lahinang niya inwala niya akan si Tuhan Rabbul Alamin. Na mga palanguan na mga kamay Islam, in pagpangayo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, in yari wayroon waktu niya, wayroon zaman niya, kuno kautuan, mamaya, amuin, magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala, mamaya, humasil sing karayawan, lapag us na ko pagtawat patuhan Rabbul Alamin. Bisan biyan diinin lagu sing kangian mo. Bisan biyan diinin lagu taon sing kangian na hinang mo niya dunya. Biyawaitaan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Quds. Bisa si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law sin Allah ta'ala yabna Adam. Ya kau anak Abu Adam. Law ataitani biqurabil ardi khataya. Bang mo ako diyahan simpardusahan biya lagu sin dunya ini miabot impardusahan mo bantu pataas langit walam tusyrik bihi syai'a bahuli wala kau nagsyirik ka kulaw sin Allah Ta'ala la ataituka biqurabil ardi maghfirah bahuli wala kau nagsyirik ka ko law sinallahu ta'ala dihilan takaw kaampunan biya resab sin lagu sin dunya biya resab lagu sin dunya ulong sinallahu subhanahu wa ta'ala kato mga palangkungan na to may Islam bisan biyan diinin lagu sin dusa na to misan pa kung misan mo panahinang inkatan dusa rin niya dunya bangkaw masimasira na ngayon kamapan langayok kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inlawang sin kaampunan, inlawang sin tawbat pa Allah, inlawang sin pagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin, ukab. Biasin jima tuha zaman si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Habuk waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw di matungkan niya maas usug. Maas usug, ahon di na mamulat in mata sa si kalas niya. Nagtutungkod-tungkod ako di na makatapanaw sa si kalaas niya. Baas usog. Nagtutukko na. Mahuli miyaw siya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam imiyan. Ya Rasulullah. Bagmahalaw sinabong mas usog ini. Inabok usog yaon na hinang niya inkatan kangian hindi hadun niya. Wayroon nakapin kangian hadun niya iwat malingkat na hinang niya. Unawaha law si mas usog yaon. Aun pawaha kaampunan kaniya. Timok ko inabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sambil amin nagbak intako niya iwan sindaghal niya. Ang pasya ni Rasul sallallahu alaihi wasallam himangan pataas langit ganta sabab kaingatan niya in ayat sinallahu ta'ala inna rahmatallah wasi'at kulla shay. Kaingatan ni ay rahmat sinallahu ta'ala langkop katan sakop sin rahmat sinallahu ta'ala. La ang paniapya kuyang in maas usug long niya
Banglong ni manusia, misan palong niya lahinang niya. In kangian ni diha dunya, bang siya nangayo kaampunan pa Allah, ampunon na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ampunon na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nakatakbir, in maas usog, iwan pagiyan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakaiyan ni Anas, long Anas bin Malik radhiyallahu an. Sambil long niya timay ko din Anas pusog, sambil nakakuha masjid, masih-masihin paktakbir niya, masih-masihin pagiyan niya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Biyarin ulong tuan sin Allah subhanahu wa ta'ala paipon niya. Hangkan may kita tuan di mga yung kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyarin ulong si Tuhan Rabbul Alamin paipon niya. La hawla wa la quwata illa billah. Wala mo kadyungog in qissah sinamok usog amo in nakapatay kasyaman tagsiyam azaman nakaunatuan aon usog nakapatay kasyaman tagsiyam sambil miyekto siya pamok usog nangasubo usog abid magtag-ipon sa Japa Allah Ta'ala sa wayro panghati niya wayroon siya amoy kimakaput sinilmo, usog magtag-ipon sa Japa Allah, awat ni first na suok niya, unin aki niya, kaulong niya, magmakato, guru. Inakulong niya, taon nakapatay ka siya, mantag siya. Nakapatay ang kulong niya ka siya, mantag siya, mano siya. Unulong niya, o palong niya kaampunan ko. Uni sambag kanya kaning khatib in khutura in kapiligruhan sinta o magsambahayang nasadya mag-ibadat sadya pa Allah Ta'ala sa uwirong panghati niya sambil baran niya kadilan niya mudarat iwan sin amoy pagkahin niya unin akin niya tumtumalaw niya tao yakulong niya usog tumtuma hataon na sin napatay mo yan. Ataon na sin na juljala mo manusia. Ataon na sin amuin mga ini manusia kaigan mo niya walihan. Us mga rapakaw. Sin ampunon pa sin Allah Ta'ala yung pardusahan mo. Ampunon pa sin Allah Ta'ala in mga ini lahinang mo. Laong kialaman niya, wayroon na laong niya kaampunan kay mo. Na laong sinusog yaw nakataamoy nakapatay ka sa mantag siyam, pagkalaw niya, wayroon na kaampunan ka ako, na malingkat palaw niya hinang upurang gatus, na sambil jugsuan siya. Kita mo, nagsambahayang sadya, nag-ibadat sadya, wayroon panghati niya, nagbudarat itbaran niya, nagbudarat painiwan niya. Allahu Akbar. Naintaw yan to, lagi ihiminang na si masisika kahinang niya. Jawla kaanda, nagkakinisanda sa tiyupikan sin Allah subhanahu wa ta'ala balik amuin pagpatawaton. Namahuli, nakaasuray sa siya mong usog alim, usog nag-ibadat, usog wali sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yaso niya, yakulong niya, guru. Inakulong niya, nakapataylong niya hanggatus manusia. Aon pamahalaw niya kaampunan ko. Aon pamaha kaampunan din nga Allah subhanahu wa ta'ala. Habiyari na banus in napatay ko. Habiyari na banus in nakiyakaan ko niya walihan. Uri sambang sin guru. Takapanghati. Amuin nagdarasin ilmu. Uri laki niya. Laong niya tumtunga. Bisan pa. In kangian mo. Nahipo nin dunya ini. Bangkaw na ngayon kamaapan kamampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala in Allah ta'ala ampunon niya kaw. Allahu Akbar. Sa unin ang ikaniya, sintaw yaulong niya bangkaw mamaya magtuwat pa Allah subhanahu wa ta'ala kanto ko pahamuk kauman.
Lain usog yaon nga waya magtawad pa Allah Ta'ala, amoy nakapatay ka ang gatos mano siya. Nag-us-us tuan miyan, tupahamok kauman, hasaw sin mawaya tuod siya, maglalusin ginhawabaran niya. Naradukon man, hagitungan man, miyatay siya. Di matungin ajal niya. Na, pagdatong sin ajal niya tuan, di maug in malaikatul adab, iwan malaikatul rahmah. Malaikatul adab, imiyan, long niya rin ito narka, sa mabita, waliroon siya nakahilang ibadat, bisa nabuk ibadat. Malaikatul rahmah, imiyan, inyan law niya tausulga, sa mabita, itiyalag nangayo siya, kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, nangayo siya tawat patuhan Rabbul Alamin. Dahil doon, naglukat lang tagatuon tayo no malaikat bang hauno siya butahon doon asol nga tawagan doon narka na aon pialaog sila Allah Ta'ala humuk malaikat hasupaya humukom kanila na hupunta yukum sin malaikat hatagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala intaw yaon tausulga hasabab meita hasabab sin ini langayo siya kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Langayo siya kaampunan pa Allah ta'ala. Hawairoon pa aming niyugto inapas niya. Allahu Akbar. Nakatuon talaka sulga intao yaw misan wairoon ibadat na hinang niya. Subhanallah. Kita mo tuan. Bang ikhlas pa Allah ta'ala in pagpangayo mo tawat. Mag-ikhlas pa Allah Ta'ala ipagpangayo mo ampun tanto intuhan na to Rabbul Alamin ampun ni pardusan mo. Allahu Akbar. Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Nabi pilihan, Nabi suntuan singkatan manusia. Hapag ibadat, hapangaddatan suntuan ni Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yun gisin Allah subhanahu wa ta'ala hakitab maamulya siya insa rayaw-rayaw pangaddatan. Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yampun na ipardusahan niya si Muda nakauna iwan sin nakahuli yampun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam agon nasipak insiki niya pagsujuran pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa unin aki niya. Unin aki sinabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Law si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nas, tubu ila Allahi wastaghfiru fa inni atubu fil yawmi mi'ata marrah. Allahu Akbar. Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yampun na sila Allah Ta'ala ipardusahan niya si Mu'da inakauna iman sinakahuli imiyan long niya kamu mga manusia kamu pa Allah ya kamu mga manusia pangayo kamu pa ampun pa Allah pangayo kamu kamapan pa Allah iban pangayo kamu istighfar pa Tuhan Rabbul Alamin sawabaita fa inni atubu fil yawmi atmarrah sawabin ako mga palangkungan na muanga may Islam saway Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam imiyan in ako sa unal tuuran nagtatawat patuhan Rabbul Alamin makahanggatos halaw sinang kaadlaw nabipilihan yang pun na sila Allah Ta'ala yung pardusahan niya sa tuan labi hanggatos halaw sinang kadlaw ipag-istighfar niya nasuot takaw yako ipon sila Allah Ta'ala bang makapila kaw halaw sinang kadlaw mga yung ampun pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi na to Muhammad pilihan Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yan po na sila Allah Ta'ala pardusahan niya. Law sila mukbaita habuk majlis sadya habuk majlis habuk lilingkod habuk paglingkod sadya Rasul sallallahu alaihi wasallam magpangayo siya ampun pa Allah, mangayo siya taubat pa Allah, makakapituhan, habuk majlis sadya tuan. Allahu Akbar. Kita mo katuan, Rasul sallallahu alaihi wasallam, magbiyan di kusog niya mag-ibadat, kusog niya mangayo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala.
Usini kau biyabaitaan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Piyapakug kau anistaghfiru rabbakum. Thumma tubu ilay. Yumatti'kum mata'an hasana. إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Lauksin Allah subhanahu wa ta'ala, kita niyo, dia kita niyo, wa inistaghfiru, bangka mo lang ngayon kaampunan niya kau mga manusia. Na ngayon kau kaampunan pa Allah ta'ala, wa summa tubu ilay, iwan na ngayon kamu kamapan kaniya, na ngayon kamu tawat kaniya, yumatti'kum mataan hasana, in Allah subhanahu wa ta'ala, dinan kamu kawianan sa rayaw-rayaw, sambil ipagbak niyo siya. Allahu Akbar. Panagnaan. Bang kita nagmangayo kampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan kita sinallahu ta'ala karayawan, dihilan kita sinallahu ta'ala karayawan, sambil ipagbakta siya. Wa yu'ti kulli dhi fadli fadlah. Iwadilan pa kita sinallahu ta'ala ding hama kalabihan niya, ding hama kalabihan niya ilmu, ding hama kalabihan niya kakahinang, ding hama kalabihan niya pangalta. Sa lauksin Allah ta'ala, bang kita wayroon nagtawbat, bang kita wayroon na ngayon istighfar, wayroon kita na ngayon kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lauksin Allah ta'ala, wa in tawallaw, sa bang kamo wayroon miyakan, wayroon na ngayon kaampunan, wa in tawallaw, bang kamo timaykod, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Na ikamugaan ko kanyo lauksin Allah, masiksa ta kamo, amin siksa sa ul-ul-ul-ul, siksa sa sakit-sakit, siksa amin wayru-ul-ul. Allahu Akbar. Sabi mga kiulungan sin Allah ta'ala, suway kita magmamuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaingatan na to mga palangungan na to, kaingatan na to mga palangungan na mga kamay Islam. In Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan na to, Rabbul Alamin, nakalandok tuding kuyag na to, bang kita na ngayon kaampunan kaniya. Bang kita na ngayon kaampunan kaniya. So, may talawsin Allah ta'ala, talawsin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallahu ashaddu farhat bitawbat abdih, hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rahilati bi ardi fala, fantalafat منه وعليها طعام وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح. لو رسول صلى الله عليه وسلم kaingatan niyo inallahu subhanahu wa ta'ala, nakalando in kuyag niya, paipon niya, hawaktin ipon niya mga yung kaampunan kaniya. Nakalando in kuyag sinallahu subhanahu wa ta'ala, hawaktin ipon niya na ngayon si kaampunan niya, na ngayon kaampunan kaniya. Biasin tao, yung pama si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin, nagpapanaw-panaw kakimbahan, atawa ka na desert, nalawa, binatang niya, diara niya, nalawa, inunta niya, atawa kuraan niya, yan turit yung pagkaon niya, man pag-inom niya. Laway roon na mahinang niya, sa arakuman, humali-hali, hapon kawi, tangaran niya, magkuno siya mapatay. Sakali pagbati niya, dengan katukan, kakitaan niya, inunta niya, tawa kanikura niya, yaw na sikin niya. Nasambil makaiyan siya, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk akhta bi syiddat farah. Ya kau Tuhan, ya kau Allah, ikaw inipun ku, iwan aku in Tuhanmu. Lalaw siya salam sawab si kuyang niya. Allahu Akbar. Nasawab yan mga palanguan na mga kamay Islam. Tumtumon na to, in tawat, in pagtawat, in dua makapagkaniya, amo na lang si mga ulama, in istisghar, al-ma'siyah, iwan at taswif. In dua makapagang tawat, amo na,
in pagbawa-bawa maksiat. Pagbawa-bawa maksiat, amoy imian kau wayrun dasari, imin nakailang ko kakahilang maksiat, umian ko wayrun da. Hangkan longsin Sa'd bin Bilal bin Sa'd, long na la tanzur ila sigaril maksiyah walakin nanzur ila man asait. Long sila Bilal bin Sa'd, ayaw ko long niya umatod bang biyan ni lagu-lagu sin maksiat sa kita atura bang isipyag maksiatan mo so beita siwo ni maksiat dakula iman maksiat siwi impyag maksiatan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian itaswif. Inimian ko, suway na ako magmaksiyat, suway na ako magtawat, suway na ako makatalos ang ako magtawat, suway na ako magtawat, suway na ako makatalos ang ako maghijab, suway na ako makatalos ang ako mangalji, na niya itaswif. Dahil mga ikapagang si pagtawat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwa, pila na sa jamano siya, miyan tumiyo na rin ka, tuwayro para kapagtawat sa imian, pagtawat man ako. Pila na sa jamano siya imian, magtawat man ako akto kumus pangadji sa uiro nakatalos sa pangadji miyatay. Pila na sa jamano siya imian magtawat man ako mga ko mahinang nabiyari sa uiro siya jimatu uiro siya nilang biyento sa ubayta miyatay. Nasa obya mag-us-us kita pa Allah subhanahu wa ta'ala mga palanguan na mga Islam sa ubayta. Beitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Beitaan kita sin Tuhan Rabbul Alamin. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lauksir Allah ta'ala. Beitaan kita, ya ayyuhalladzina amanu, ya kaum beriman, ya kaum mga nag-iiman pa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allah, pagtawbat kamu patuhan Rabbul Alamin, taubatan nasuha, amin taubat amin ikhlas, taubat amin pagtawbat wayroon na balikan, amin pagtawbat ading halong pangatayan sa wabita, bang kita nagtawat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sa ita ya garanta sin ka-ikhlas, ya garanta sin pagsamunal, ya garanta sin di na kita magbalik, akay kakinang tanakauna, law sinallahu ta'ala asa rabbukum, arat kala, mura-murahin Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffir ankum sayiatikum, apuno sinallahu ta'ala pardusahan niyo, iwan pasurun kamu sinallahu subhanahu wa ta'ala palawag sin sulga. Asawab yan mga palamuan na mga kamay Islam na hindi inasadya tumubtumi pangadyan na ito murah-murahan biidnillah aon ding mga nakawa na ito pangadyan mahapon ini. Asawab yan mga ondeng mga nabisara na mo mga palanguan na mga kamay Islam amo insimiya kitab iwan si sunna inyan to ini dengan pagkamanusia namo iwan hasaw si pagkajahil namo damikyan magsopa maon ding mga amoy lilalawungan miyagan sunnat iwan Quran inyan to ding ha topik iwan hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala kamo asawab biyan mawaid kami hasab alapal kasila sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.